Katie Mees, rydw i'n gweithio i'r Adran Addysg o fewn Gwasanaeth Tân ag Achub De Cymru. Mae'r Gwasanaeth Tân ag Achub De Cymru yn cydnabod y gwobr cyflwyniad carnhawol. Mae presenoldeb yn bwysig yn gweithio gyda'r gwasanaeth tân, ac os ydych chi'n gweithio gyda'ch gilydd fel tîm, mae'n dangos bod chi'n person dibynadwy. Rydych yn gweithio gyda'ch gilydd fel tîm, so mae hynny'n meddwl, os mae'n y galwad, mae rhaid i chi fod yn amser wneud i siŵr bod chi yn mynd i'r argyfwng hwnna ar bryd. Pan rydych yn gwisgo'r gwisg, mae'n ddangos bod chi'n person proffesiynol. Mae'n bwysig bod chi'n gwisgo'r gwisg cywir, rhag ofn bod chi'n cael eich brifo neu rhywbeth. Mae gwisg yn bwysig o rhan iechyd a diogelwch pan ych chi yn y gwaith. Mae'n bwysig bod chi yn gorffen eich gwaith ar amser, achos mae rhaid i chi mynd mas i'r gymuned. Falle siarad i ysgolion, falle mynd mewn i tai pobl neu checks fan'na, a mae'n bwysig bod chi yn wneud hwn erbyn y dyddiad. Mae'n bwysig bod chi'n cael profiad fel gweithio fel tîm a chi'n neud hwnna holl ffordd trwy ysgol. Mae'n bwysig bod chi'n gallu cyfathrebu. Falle siarad a hefyd gwrando, mae hynny'n bwysig iawn. Mae'n hefyd bwysig bod chi'n gallu a bod chi'n hoffi dysgu sgiliau newydd, dilyn archebion, ond hefyd gwneud gwaith eich hunan. Mae'n bwysig bod chi yn cael parch, achos rydych chi yn gweithio mas yn y gymuned. Falle mae hynny'n meddwl bod chi'n delio gyda argyfwng gweithio yn yr cymuned, mynd i ysgolion, mynd mewn i tai pobl. Cael mindset positif, achos does dim 2 ddiwrnod yr un peth yn y gwasanaeth tân. Mae'r Gwasanaeth Tân ag Achub De Cymru yn cydnabod y gwobr cyflwyniad carnhawol.